صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Ражаб бетта чухь да, марха кхоабачар марха Дала къоабал долда, сагӀа къоабал долда. Вай ШаӀбан бетта гарга дахад вай. Вай чу долаш дола ди Ражаб беттагӀа тахан 24-лагӀа дола ди да вай. Вайна ШаӀбан бутт хьахул юха пӀаьраска дийнахьа, хьалхара ди хургда 4 март. Иштта цу тӀехьа вай хьажача, 2-лагӀа апрель я, 2 апреля Рамазан бутта хьалхара ди хургда. ТӀаккха укх ханашкахь, езача ханашкахьа, бетташкахь деза денош ихтад. Мархий бутт хьабалехьа, укх Ражаб бетта чухь 27-лагӀа дола ди, 27-лагӀа йола бийса, оршот бийса я из хӀанз йоагӀаш йола, пайхамар сигала ваьккха МиӀраж хинна бийса я. ДукхагӀа болча Ӏаламнаха цунна тӀа барт тайнаб, 27-лагӀа бийса Ражаб беттагӀа еза аьнна. Иштта еза ха йоагӀа ШаӀбан бетта чухь а, Бараат бийса йоагӀа. Бараат бийса ШаӀбан юкъ екъалуш йола бийса я. Из 17 март хургья из. Иштта цӀаькхаза белгало ергья вай, аргда вай, нагахьа санна бутт хьахилар тӀехьабаьнна, цхьацца ди тӀехьа да сийна ба хуле, вайга хабар хуле, дӀахо дар аргда вай. Амма бакъда тахан дукхагӀа долча календарашкахь яхар из ха я вай. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ШаӀбан бийса, юкъ екъалуш йола бийса чӀоагӀа йийцай, цӀаькха цхьа хӀама да цу деношка. Юкъ екъалуча хана, ШаӀбан юкъ екъалуча хана, Байтул-Мукъаддасе тӀавийрза хинна пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Макка юха дӀаверза аьнна, Дала Къуръан аят доссадаь дӀавийрза ха я из. Иштта еза ханаш я вай дингахьа дола хӀама довза деза вайна. ШаӀбан бутт, صلى الله عليه وسلم, пайхамара, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, хаьттар аьнна доагӀа: يا رسول الله، لم أراك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. ШаӀбан бетта миссел Ӏа марха кхоабаш, Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа бутт мишта го тхона аьнна, хаьттар пайхамарага. Пайхамаро аьнна дош да, صلى الله عليه وسلم: ذلك شهر يغفل الناس عنه, адамаш шийх гӀапал хулаш бола бутт ба из. بين رجب ورمضان, Ражаб беттаи Рамазан беттаи юкъе. وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين, деррига Ӏалам кхелла волча Далла наьха Ӏамал тӀахьожаш бола бутт ба из. فأحب, сона деза, аьлар пайхамаро, أن يرفع عملي وأنا صائم, сай Ӏамал Далла тӀаяхьар деза сона, се марха кхоабаш волаш, аьлар цо. Цудухьа ШаӀбан бетта чухь марха кхабар дукхагӀа дар аьнна доагӀа пайхамара. Адам гӀапал дар яха маӀан фуд? Ражаб бетта чухь марха кхаьба, Ӏибадат чу а хинна, Рамазан бетта кечлуш бола нах юкъе, иштта из болан де, цудухьа цун чухь дукхагӀа кхоабар аз, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дала цун чухь, укх чухь марха кхоабаш, Рамазан бетта духьал даха Дала иман, товфикъ лолда вайна. ТӀаккха вай хьоахадергда хӀанз укх бетта чухь долаш дола хӀама. МалагӀа да из? 27-лагӀа йола бийса хьоайир вай, пайхамар сигала ваьккха бийса аьнна. ولما أراد الله سبحانه وتعالى, Даьла цӀена ва-кх вай, веза-воккха ва-кх АллахӀ, Далла лайнача хана, أن يشرف السماوات بهذا الرسول الكريم, сий долаш волча вай пайхамарца сигаленаш сий долаш я. Из пайхамар шийна чухь лакхваларца, из сигаленаш сий долаш хургйолаш я, Далла пайхамар лакхваккха лайнача хана, أرسل إليه جبريل وميكائيل, Дала вай пайхамар волча метте хьадайтар, малагӀа да дайта малик, Жабраил малики, Микаил малики аьнна хьоахаду жина. وذلك, из, في ليلة 27 من هذا الشهر المعظم, укх бетта, укх безача бетта чухь 27-лагӀа йола бийса яр из, йоах. ДукхагӀа болаш болча Ӏаламнаха толдаь долаш дола деша тӀатайжача, из бийсар из, йоах. فأسرى به ليلا على ظهر البراق من المسجد الحرام بمكة إلى المسجد الأقصى بالشام. Царца цхьана буракъ хьа а йоалае, ялсмален чу дола хьайба да из. Цу тӀа, цу буракъа тӀа хоаваь вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Маккара Байтул-Мукъаддасе дӀавигав вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم. كما قال تعالى, Дала йоах, йоах: سبحان الذي, из Даьла цӀена ва вай, أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Бийсанна Маккара хьарамера Масжидул-Акъса яха цу Байтул-Мукъаддасе пайхамар дӀавига, ший лай дӀавига волаш вола Даьла, иштта моттиг яр из, Байтул-Мукъаддас, الذي باركنا حوله, шийна гонахьа оаха беркат даь хинна йола. Иштта дӀавигар оаха из, لنريه من آياتنا, тхоай аятах цунна бӀаргадайта, тхоай низ кхачарах цунна бӀаргадайта. إنه, из АллахӀ, هو السميع, хозаш вар ва из, البصير, массадола хӀама бӀаргагуш вар ва из, йоах. Хьал Дала цу къахетамца вай пайхамар Маккара Байтул-Мукъаддасе, Шаме дӀавигав. فأراه في مسراه من الآيات والعجائب ما تندهق من أجلها العقول. Хьаькъало хьалоацаргдоацаш дола хӀамаш бӀаргадайра цунна цу наькъага. ХӀана, цу заман хӀанз санна дӀаваха аэроплан хиннаяц, хӀанз санна сигаленашка нах лелаш хиннабац, амма бакъда хьаькъало бакъдергдоацаш беса, хьаькъало тамаш ергйолаш дола хӀамаш Дала бӀаргадайтар цунна. رأى ما رأى, иштта шийна гуш дола хӀама бӀаргагуш дӀавахар из, إلى أن وصلوا, дӀабахар уж, بيت المقدس, цу Байтул-Мукъаддасе дӀакхаччалца, Жабраил малайки, Микаил малайк шийца долаш, иштта цу буракъ тӀехьа волаш, пайхамар дӀавигар аьнна доагӀа, صلى الله عليه وسلم. فدخلوا المسجد, маьждиге чубахар уж Байтул-Мукъаддасе. فقد اجتمعت هناك, цу метте пайхамар воагӀа яхаш, جميع الأنبياء والمرسلين, Дала хьа мел кхелла хинна пайхамарий, элчий цу метте Дала гулваьвар. لملاقاة المصطفى, вай пайхамарца цхьана зерат дергдолаш, вай пайхамарца цхьана уж вӀашагӀкхетаргболаш. Иштта فتقدم, пайхамар дӀахьалхаваьлар тӀаккха. Пайхамар дӀахьалхаваьлар, Жабраил малайк из дӀай-хьай довла оалаш. وصلى بهم, царна хьалха а этта, ламаз дир цо. وقيل, яхар дар цу метте, оаз яр, تدافعوا, дӀай-хьай довла йоахар, حتى قدمه جبريل الأمين, Жабраил малайк укхаза дӀахьалхаваккхалца, дӀай-хьай довла яхаш оаз яр, иштта цу оаза тӀехьа пайхамар дӀахьалхаваьккха, хьалхашка ламаз дир цо. وبعدما قضيت الصلاة استقبلته الأنبياء واثنوا على ربهم. Иштта ламаз йисте даьнначул тӀехьагӀа пайхамараш тӀабийрзар. Пайхамараш тӀабийрза вай пайхамара, шоашта Дала деш дикан хам бир цар. Дала иштта дика даьд тхо. Дала иззал къахетам баьб тхо яхаш, хьалха дӀа ма ха мел вола пайхамар ва цига гулваь. Даьла муӀжизат да-кх из, Даьла низ кхачар да-кх из. Иштта шоашта деш диканца хам бир цар. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамара аьлар тӀаккха, цар къамаьл йисте даьлча: كلكم أثنى على ربه وإني مثن على ربي. Оаш Далла хам бой, ше шоца дукхагӀа хам беш ва Далла, аьлар цо. فقال, пайхамаро аьлар: الحمد لله الذي, цу Далла хоастам ба-кх, аьлар пайхамаро, أرسلني رحمة للعالمين, деррига Ӏаламан со пайхамар ваь вайтача Далла хоастам ба-кх, аьлар. وكافة للناس, масса долаш долча адаман дӀа а кхоачаш со пайхамар вайтача Далла хоастам ба-кх. بشيرا, ялсмаленца кхаъ бахьаш, ونذيرا, жожагӀатенца кхерам бахьаш. وأنزل علي الفرقان, сога Къуръан доссадаьча Далла хоастам ба-кх. فيه, цу Къуръан чу, تبيان لكل شيء, масса долаш долча хӀаман белгалдаккхар долаш. وجعل أمتي, са уммат деш Далла ба хоастам, خير أمة أخرجت للناس, арадаьккха долаш долча адаман юкъе долаш, хинна долаш долча умматашта юкъе дикагӀа дола уммат са дар деш Далла хоастам ба-кх. وجعل أمتي وسطا وجعل أمتي هم الأولون وهم الآخرون. Хьалхара бараш, тӀехьара бараш, иштта са уммат даьча Далла хоастам ба-кх, аьлар цо. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. وشرح لي صدري, са накха бийлача Далла хоастам ба-кх. ووضع عني وزري, сох къа дӀадаьккхача Далла хоастам ба-кх. ورفع لي ذكري, со хьоахавар айдеча Далла хоастам ба-кх. وجعلني فاتحا, хӀама хьаделаш, وخاتما, тӀехьара мухӀар тоӀадеш со вайтача Далла хоастам ба, аьлар цо. فقال إبراهيم عليه السلام, из къамаьл пайхамарагара хьахезача, ИбрахӀим пайхамаро аьлар: بهذا فاز لكم محمد صلى الله عليه وسلم. Цо хьадувцаш долча цу къамаьлаца из пайхамар шоайла везагӀа волга хой шоана, из везагӀа хилар цунца да шоана, аьлар цо. ثم رقي المعراج, МиӀраж сигаленашка лакхваккхар пайхамар доладелар, حتى وصل إلى السماء السابعة, хӀара сигаленаш чакх а воаккхаш. ХӀара сигаленашка пайхамараш моаршал хоатташ. ВорхӀлагӀа йола сигаленга кхоачавир из. وجاز الحجب وانتهى إلى سدرة المنتهى. Латташ йола пордонаш чакхваьхар из. Цу заман пордо аьлча, хьалхьажача тӀаккха пордо бӀаргагуш мичай, тахан дунен Ӏилма дийшача наха сигаленаштеи лаьтташтеи юкъе пордонаш я йоах. Сага чакхвала могаргдоацаш пордонаш латт, цу пордонах чакх а воахаш, сигаленашка лакхваьккхар из. ВорхӀлагӀа йола сигален лакхе Сидратул-Мунтахьа яха хи ба, цу юхе вугар пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وهي شجرة يخرج من أصلها أنهار, ший ослехьара, ший буха тоа толаш, من ماء غير آسن وأنهار من لبن. ШурагӀа дола тоа толаш, мозагӀа дола тоа толаш, ший бух долаш ший юхера. لم يتغير طعمه, чам хувцалуш доацаш, чам талхаш доацаш, массаза хоза чам тӀехьа долаш, уж хӀамаш бух долаш бола хи ба из. وأنهار من خمر لذة للشاربين, ваха веш доацаш дола малараш, иштта чагӀар малараш шийна чухьа ара долаш, иштта сом ба из, وأنهار, иштта من عسل, кхы а мозагӀа дола тоа толаш ара долаш. وهي شجرة, хи ба из, يسير الراكب في ظلها, говра тӀа вагӀа, инкал тӀа вагӀа саг вахача, цу гаьназа деш дола Ӏин кӀалда из дӀавахача, 70 عاما, 70 шера цо никъ баьчул тӀехьагӀа, لا يقطعها, цу Ӏин кӀалара дӀаваьнна варгвоацаш, иззал боккха хи ба из. ثم رأى الجنة, ялсмале бӀаргаяйтар Дала вай пайхамара. وما فيها, ялсмален чухь дола хӀамаш бӀаргадайтар. من النعيم, ниӀматах. ما لا عين, бӀарга бӀаргадайна доацаш, رأت, ولا أذن سمعت, лерга хьахеза доацаш, ولا خطر على قلب أحد من الأنام, сага, цхьан сага дега тӀа цу беса хӀама хургда-кх аьнна, саго уйла яь дега тӀа хьаддайна доаца хӀама пайхамара бӀаргадайтар, صلى الله عليه وسلم. ثم وصل لمستوى سمع فيه صريف الأقلام. Дала азалехь йолаш йола кхел язъеш бола къоалам тата хьахозача кхаччалца вугар из, аьнна доагӀа. Иштта къоалам бар-кх из: تجري بما أراد الله من أحكام. Дала лайна долаш дола Даьла хьукмашца лелаш бола Даьла къоалам бар из. Иштта цу метте лакхваьлча, цу метте Дала шийца къамаьл де вигача метте, иштта кхаьча волга белгало хилар цунна, кхетадир цо из. Иштта цу метте волаш, وقف جبريل الأمين, тешаме долаш дола Жабраил малейк сацар йоах, кхы дӀахо ца доагӀаш. وقفة الخاضعين, хьастанна долаш, хьаставеннача сага хьисапе цу беса сацар Жабраил малейк. وقال, аьлар цо: ها هنا, укх метте, غاية مقامي, сона оттадаь доазув укхаза да, аьлар цо. Кхы со дехьадала йиш йолаш доазув дац са. فتقدم أنت, хьо дӀагӀо, аьлар цо пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Иштта хьай Даьлаца къамаьл дара, Даьла бӀаргагора хьо дӀагӀо, аьлар цо. فقال الرسول, Элчано аьлар, аьнна доагӀа, صلى الله عليه وسلم: أهكذا, иштта хьа цӀа аьннача беса, يترك الخليل خليله, доттагӀчо доттагӀа иштта вуташ хул, аьлар цо. Сигаленашка цхьаккха лакха моттиге, пайхамар хинна воацача метте, Из моттиг шийна нийсъелча пайхамаро аьнна дош да из. فقال جبريل, Жабраил малайко аьлар: «Аз зӀамига баьккха, аз цхьа ког дӀабоаккхе, لاحترقت يا صاحب الكرامة, дог даь дӀадохийтаргда-м со», аьлар цо. Дог даь дӀадохийтаргда-м со, сох бокъо яц хьона. Амма бакъда хьона Дала бокъо еннай, хьо ваха йиш йолаш ва, аьлар цо. وما منا, тхо малайкашта юкъе цхьа малайк ма дац хьона, إلا له مقام معلوم, белгалъяьккха цхьа моттиг ший йолаш мара. فأخذ الرسول صلى الله عليه وسلم طريقه, дӀахо ший никъ хьаийцар цо, дӀахо наькъа дӀавахар из. ودنا, дӀагарга вахар из. Иштта шийна оттаяь йолаш йолча моттиге доазон тӀа. Цу метте وغمرته أنوار الله, иштта лираш гобар цунна. فأحس أنه في الحضرة الربانية, иштта Даьлаца ше къамаьл деча метте волга кхетадар цо. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара из хайначул тӀехьагӀа, из кхетадаьчул тӀехьагӀа пайхамаро даь къамаьл да. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: التحيات, лерхӀамаш, المباركات, беркате хинна долаш дола, الصلوات, ламазаш, الطيبات, цӀена хинна долаш дола, لله, хьона да-кх, Везан Даьла, аьлар цо. Цига цу метте пайхамаро даь къамаьл из да. Вай ламаза дешаш дола аттахьа да из. فرد الله تحيته, пайхамаро баь лерхӀам, Везан Даьла, лерхӀамаш хьона да-кх, беркате хинна дола, цӀена дола ламазаш хьона да-кх, аьнна, пайхамаро аьлча, Дала юхаберзабар из лерхӀам пайхамарага. بقوله, ший дешаца, мишта: السلام عليك, салам хьона тӀехьа да-кх, أيها النبي, хӀай пайхамар, аьлар цо. ورحمة الله, Даьла къахетам ба хьона тӀехьа, وبركاته, Даьла беркат да хьона тӀехьа. Хьал цу метте «хӀай пайхамар» аьнна алар, из пайхамар хилар соцадеш, цунца боккхагӀа бола лерхӀам ба из беш бола. «ХӀай пайхамар, — йоах Дала, — салам хьона тӀехьа да, Даьла къахетам ба хьона тӀехьа, Даьла беркат да хьона тӀехьа», — йоах. Амма бакъда из хӀама сагага аьлча, цул доккхагӀа долаш дола хӀама, Дала хьакхелла цхьан халкъа кхаьча доацаш дола дика да-кх из. ТӀаккха فأحب النبي, пайхамара дийзар, أن يكون لعباد الله الصالحين, цӀена Ӏамал еш бола ший лаьшта, Дала царех долда вай а, نصيب, дакъа хилар дийзар, في هذا المقام, иззал сий долаш йолча цу моттиге, цӀена лаьш, цӀена Ӏамал еш бола нах, Дала царех вай долда, вай цу юкъе дагар пайхамара дийзар. فقال, пайхамаро аьлар тӀаккха: السلام, Ӏа яхаш дола салам, Везан Даьла, علينا, тхона тӀехьа массанена хилда. وعلينا, тхона тӀехьа хилда, وعلى عباد الله الصالحين, цӀена Ӏамал еш мел волаш волча лаьшта тӀехьа хилда, аьнна. Цигача пайхамаро уж солихьинаш юкъе бигар, йоах. فقال جميع أهل السماوات, масса долаш долча сигаленашкахь долча ахӀлано, из хӀама бӀаргагуш, сигаленашкахь мел долча ахӀлано, малейкаша аьлар: أشهد أن لا إله إلا الله, тешал ду-кх Даьла цаӀ хилар, аьнна. وأشهد, тӀаккха тешал ду, أن محمدا, из Мухьаммад, رسول الله, Дала дунен чу вайта Даьла элча хилар, аьнна. ثم أوحى إلى عبده ما أوحى. ТӀаккха Дала вахьи дир ший лаьга вахьи даь долаш дола хӀама. وفرض عليه وعلى أمته في تلك الليلة 50 صلاة. 50 ламаз де дийнахьа-бийсанна аьнна, пайхамара, пайхамара уммата парз дир. Пайхамара из 50 ламаз дахьаш юхавоагӀаш, Муса пайхамара ялхлагӀа йолча сигален хаьттар: «Хьа умматана фу тӀадиллад?» — аьнна. «50 ламаз диллад», — аьлар пайхамара. «Низ кхоачаргбац хьона. Со бану Исраилашкахь ваха хиннав хьона. Аз адам зийнад хьона. Низ кхоачаргбац хьона. Хьай Далла юха тӀавахе дайдар деха», — аьлар цо. Пайхамар юха тӀавахар, Ӏаламнаха дукхагӀболчар пхи-пхи ламаз доаккхар йоах, цхьаболча Ӏаламнаха 10-10 даьккхар аьнна доагӀа, Ӏодаьккхар йоах. ТӀаккха юха веча, Муса пайхамара юха гӀо оалаш, юха гӀо оалаш, вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, فردت إلى خمس, пхе ламазага кхаччалца Ӏодихьар из. Пхе ламазага кхаччалца Ӏодихьар из, Ӏодихьачул тӀехьагӀа цу пхе ламаза ولها أجر الخمسين كما شاءه في الأزل. Дала азалехь лайнаш бесса, Дала хьадеча хана пхиъ дале а, маьлгахь 50 да шоана из, аьнна, Дала иштта соцадир из, йоах. هن خمس في العمل و50 في الثواب. Ӏамал яргахь пхиъ да уж, маьлгахь 50 да уж. أمضيت فريضتي, сай парз чакхдоаккх аз, وخففت عن عبادي, сай лаьшта дай ду аз, аьлар Дала. Дала Къуръан тӀа йоах: «ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد». Сайгара дош хувцаш вац со, иззал маьл дӀалуш ва со, сай лаьшта зулам деш вац со, йоах Дала. وبعدما أكرمه ووصل في ليلة غاية الإكرام, эггара лакхагӀа бола лерхӀамга из кхаьчачул тӀехьагӀа, أهبط لبيت المقدس المقدس, цу Байтул-Мукъаддасе Ӏовоссавир из, وركب البراق, буракъа юха тӀахайра из, ووصل مكة, Макка чу хьавера из, والصبح, Ӏуйре, لم يتنفس, Ӏуйре хьахинна яцар. ولم يبرد فراشه, кхыметтел мотт шелбенна боацаш, Дала иззал ший кхел чакхлелийра, аьнна да. فلما أصبح حدث الناس بما شاهد, шийна бӀаргадайнар наха дӀадийцар цо. Эггара хьалха из бакъдаьр, فصدق أبو بكر قوله, Абу Бакра цун дош къоабалдаь дӀаийцар хьона, йоах. Из моттиг бусалба наха вайна тӀехьа да, вай пайхамар сигала ваьккха хилар, из моттиг бакъяр. Дала из бакъдаьчарех долда вай, пайхамар дукха везачарех долда вай, из ламаз лорадеш цӀена хьадаьчарех долда вай. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فيا عباد الله، شهر شعبان, ШаӀбан бутт, الذي, из бутт ба из, فيه تقسم الأرزاق, шийна чухь рузкъаш декъаш дола бутт ба из. والآجال, Ӏоажалаш язъеш бола бутт ба из. من العام, шерагара, إلى العام, вошо хьадаллалца, цу шера чухь кхалха веза саг язъеш бола бутт ба из. وهو شهر تفتح فيه الخيرات, шийна чухь дикаш хьаделаш бола бутт ба из. وتنزل فيه البركات, шийна чухь беркаташ доссаш бола бутт ба из. وتكفر فيه السيئات, вонашта гешт деш, каффарат деш бола бутт ба из. وتكثر فيه الصلوات على النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара тӀехьа дукха салот дехкаш бола бутт ба из шийна чухь. وهو شهر الصلاة على النبي, пайхамара тӀехьа салот дехкара бутт ба из. لأنه قال صلى الله عليه وسلم, пайхамара из алар бахьан долаш: شعبان, ШаӀбан бутт, شهري, са бутт ба, аьннад цо. Цудухьа салот дукха дехкара бутт ба из. وفيه, цу бетта чухь Къуръан дешара бутт ба из. لأن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара асхьабаш ШаӀбан бутт царна бӀаргабайча, أكبوا على المصاحف, Къуръанаш хьа а дийле, يقرؤوه, Къуръанаш дешаш ховра уж. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: من صلى علي في شعبان, ШаӀбан бетта чухь сона тӀехьа салот дилла саг, 1000 مرة, 1000 цо салот диллача, قضى الله له, Дала кхоачашдергда цунна, 100000 حاجة, 100 000 хьашт кхоачашдергда цунна, من حوائج الدنيا والآخرة, къематден, дунен хьаштах, аьнна. وكتب له 100000 حسنة, 100 000 дика яздергда цунна, ومحا عنهم 100000 سيئة, 100 000 во дӀадоаккхаргда цунах Дала. ورفع له 100000 درجة, 100 000 даржа айдергда цунна Дала, аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. احرصوا, сутара хила деза вай, على اكتساب المغفرة, гешт дар лахара тӀехьа, فيها, цу бетта чухь. وتوبوا, тоба деш хила деза вай, إلى الله, Даьлага. وأزيلوا الأحقاد, хьагӀаш дӀайоахаш хила деза вай. لأنه, цу Элчано, صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад, из ШаӀбан бутт хьахиннача хана, Цу ШаӀбан бетта чухь 13-гӀча бийсанна Дала الشفاعة في أمته, ший умматагахьа шафаӀат де кхоалагӀа дакъа делар шийна, йоах. 13-гӀча бийсанна. ثم سأل ليلة الرابع عشر, 14-гӀча бийсанна дийхача, فأعطى الثلثين, ши дакъа, ши кхоалагӀа дакъа делар шийна, йоах, Дала. ثم الخامس، سأل الخامس عشر, 15-гӀча бийсанна Даьлагара ший уммата шафаӀат дийхар ше, فأعطي الجميع, деррига уммат делар шийна Дала. إلا من شرد عن الله شرد البعير, инкал санна, инкал ший дегӀ едарах тара, Даьлах вада дӀаваха саг мел воацачоа, деррига ший уммата шафаӀат делар шийна, йоах пайхамара. فيا عباد الله، تذكروا قول رسول الله, Даьла Элчан дешаш, Даьла Элчано аьнна, Дала йоах яхаш деш дешаш уйла еш хила еза вайна. Дала йоах пайхамара хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: من صلى عليك, хьона тӀа салот дилла саг, صليت عليه, цунна тӀа салот дулларгда аз. ومن سلم عليك, хьона тӀа салам-моаршал кхайкадаь саг, سلمت عليه, цунна тӀа салам-моаршал кхайкаргда аз, йоах Дала. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله.